Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ, райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Медицинон уагдӕттӕм бахатгӕ сӕмбӕлынц проблемӕтыл. Президент фембӕлд йӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕтты ныййарджытимӕ. Транскамы автомобилон фӕндаг у ӕхгӕд, куыд иуварс цӕуынц митуарды фӕстиуджытӕ. Йӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст Кӕсӕбиты Майрӕм ссис Уӕрӕсейы первенствойы уӕлахиздзау. Цы проблемӕтӕ тыхсын кӕнынц явналӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕтты ныййарджыты? Фарстытӕ рафӕлгъауыны нысанӕн сывӕллӕтты ныййарджыты йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатолий. Фембӕлды хайад райста ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан дӕр. Ныййарджытӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой республикӕйы медицинон уагдӕттӕм бахатгӕ цы проблемӕтыл сӕмбӕлынц, уыдон фӕдыл. Иуӕй-иу медицинон кусджытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ комкоммӕ хӕстӕ кӕй не ххӕст кӕнынц, сывӕллӕттӕм хорз ахаст кӕй не вдисынц, кӕй нӕ сразы вӕййынц иуӕй-иу медицинон лӕггӕдтӕ сӕххӕст кӕныныл ӕмӕ сын хӕдзары басгӕрстытӕ ауадзын, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты, къӕхтыл чи нӕ лӕууы, уыцы рынчын сывӕллӕттӕн. У родителей много, в том числе и предложений у нас много, жалобы в основном, ну, больше обслуживание медицинской больницы, отношения врачей, условия. Тынг бирӕ, к сожалению. Шалынмӕ, вот каждый раз замечание делаешь врачу, ну, ма бакӕн уыйас, цӕмӕй уже министр, министр нын иу дохтыртӕ то бирӕ. Ныййарджыты хъӕстытӕм байхъусгӕ Бибылты Анатоли Наниты Сосланимӕ ӕрдзырдта сӕвзӕргӕ проблемӕты фӕдыл ӕмӕ бахӕс кодта сӕ аскъуыддзаг кӕнын. Вас считаю людьми, которые действительно являются героями, людьми, которые действительно, вот, как сказать, влюблены в жизнь, поэтому за эту жизнь они и борются, и делают все для того, чтобы все было хорошо. А мы, без сомнения, будем рядом, вы не переживайте. Вы одни со своей проблемой никогда не останетесь. Мы будем рядом и будем в меру и не в меру своих возможностей помогать, стоять рядом. Министр раразмӕ кодта ахӕм хъуыды, цӕмӕй сбӕлвырд кӕной рынчын сывӕллӕтты нымӕц. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ къуыримӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн сывӕллӕтты номхыгъд ӕмӕ уый фӕстӕ уыдонӕн ауадздзысты диспансеризаци басгӕрстыты ӕппӕт стандарттӕм гӕсгӕ. Граждане, имеющие исключительно юго-осетинское гражданство, они направляются по согласованию в медицинские учреждения, и вся вот эта расчетно-финансовая деятельность осуществляется между медицинским учреждением и Министерством здравоохранения. Если у вас возникает вопрос какой-то, точнее не вопрос, а если у вас возникает проблема в том смысле, что кто-то с вас требует какую-то дополнительную оплату, вы вправе обратиться в Министерство здравоохранения, Министерство здравоохранения понесет за вас эти расходы. Это наше обязательство. Цӕмӕй проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ здӕхт цӕуа оперативон хъусдард, уый тыххӕй президент раразмӕ кодта ахӕм хъуыды, цӕмӕй ныййарджытӕй равзарой минӕвӕрттӕ, кӕцытӕ ӕрвылмӕй дӕр министрмӕ хӕццӕ кӕндзысты дохтырты ахаст рынчын сывӕллӕттӕм, медикаменттӕ ифтонгад ӕмӕ ӕндӕр проблемӕты фарстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма ныййарджытӕ рахъаст кодтой, зӕгъгӕ, дохтырты уӕлӕнгай ахасты фӕстиуӕгӕн уыдон бахъӕуы Цӕгат Ирыстонмӕ цӕуын, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон лӕггӕдтӕ ӕмӕ консультацитӕ рацӕуыны тыххӕй, ӕмӕ сӕ уым бахъӕуы ӕппӕт процедурӕтӕн дӕр ӕхца бафидын. Наниты Сослан бамбарын кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕн медицинон ӕххуыс бакӕнынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон срагъ кӕныны фӕлгӕтты. Мне нужно неделю на то, чтобы подготовиться, собрать информацию о людях, о том, где они живут, посчитать ресурсы все необходимые. Ну, и начнем искать, если в день будем смотреть, чтобы там качественно смотреть, ну, там по 5 детей в день на дому. Вот исходя из этого, будет, исходя из, ну, полного количества детей, будет понятно, в какие сроки может быть проведена диспансеризация. А вот У наши нас детей 188 на данный момент. Это только Ортопеду нету. Ортопед какой? Детский? Нет. Вообще. Вот смотрите еще раз. Проведем диспансеризацию. Дальше, по необходимости, я вам найду всех специалистов. Фембӕлды ма размӕ ӕрцыд сахъатджынты бӕлвырд адӕймӕгты ӕвджид бакӕныны фарст дӕр. Бибылты Анатоли Цхуырбаты Татьянӕйӕн бахӕс кодта, цӕмӕй фыстӕг ныффысса республикӕйы парламентмӕ ӕмӕ сӕм бахата, цӕмӕй сахъатджынты бӕлвырд адӕймӕгты ӕвджид бакӕныны фӕдыл закъонмӕ ӕркӕсой ӕвӕстиатӕй. Бибылты Анатоли ныййарджытӕн ныфс бавӕрдта, сӕ проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Транскам автомобилон фӕндаг ныр дыккаг бон у ӕхгӕд. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Уымӕ гӕсгӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕдзӕхсы ӕмбӕстӕгты, цӕмӕй сӕхи бахъахъхъӕной фӕндагыл цӕуынӕй. Транскавказы автомагистраль абон дӕр нӕ байгом уыдзӕн. Ныр дыккаг бон Уӕрӕсейы Федерациимӕ нӕ республикӕйы цы иунӕг фӕндаг бӕтты, уый у ӕхгӕд. Знонӕй фӕстӕмӕ мит йӕ уарынӕй не нцайы ӕмӕ сӕрмагонд службӕтӕн нӕй фӕндаг асыгъдӕг кӕнынмӕ ӕрӕвналыны фадат. Даже если сегодня это в обед, после обеда снег перестанет идти, то до вечера другие службы, технические, то есть лавинщики, дорожники, не успеют расчистить снег. А с наступлением темноты, естественно, по технике безопасности все дорожные работы прекращаются. Так что до завтрашнего дня дороги в любом случае не будет. Прошу вас, где-то они стоят на полдороги, вообще не выезжать в сторону Северной Осетии, пока мы не сообщим, что дорога безопасна и можно по ней ехать. Ӕдасдзинад хъахъхъӕныны нысанӕн фӕндагон ӕмӕ зӕйты ныхмӕ тохгӕнӕн службӕтӕн фадат нӕй сӕ комкоммӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрывналын. Хӕххон фӕндагыл развӕндаг ӕппындӕр нӕ зыны. Боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ мӕгуырау боныгъӕд ахӕсдзӕн ноджыдӕр иу суткӕ. Там вторые сутки идет снег. Высота снежного покрова, это с северной стороны, уже перевалила за полметра. Конечно же, в таких условиях ни о каких дорожных работах не может быть и речи. Пока снег не перестанет идти, пока лавинщики не проверят лавиноопасные участки, по возможности, если придется, то по их принудительному спуску. Только после обследования и проведения всех этих работ, противолавинных работ, дорожники приступят к расчистке дороги. Мит уары Ручъы тъунелӕн хуссарырдыгӕй дӕр, фӕлӕ ам фӕндаг у сыгъдӕг. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Вистайы хъӕуы Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй пост кӕй сӕвӕрдта, уый фӕстиуӕгӕн уавӕры дестабилизаци, арӕны режим фехалыны цаутӕ ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ныхас цыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлды. Хайад дзы райста нӕ къорд дӕр. Нӕ паддзахадон арӕнмӕ ввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны фӕдыл механизмы фӕлгӕтты 105-ӕм фембӕлд. Хуссар Ирыстоны фарс фыццаджыдӕр размӕ кодта Знауыры районы Уистӕйы хъӕуы Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы пост сӕвӕрдта, уый фарст. Уый у ӕндыгъддзинады фактор, уӕлдайдӕр та хъӕуы цӕрджытӕн. Местные жители, как правило, боятся ходить по дороге, поскольку она просматривается с этого поста. Очередной раз нами было указано грузинской стороне, что основным стабилизирующим фактором, основным фактором, который приведет к стабилизации обстановки в этом районе и в регионе в целом, является вывод этого поста полиции с территории Республики Южная Осетия. Грузинская сторона на эти вопросы отвечает вскользь, утверждая, что эти полицейские никому не угрожают, но нами было приведено в том числе и географическое положение этого поста, когда до юго-осетинского селения Цнелис не более 300 метров, а до грузинского села Чорчана более 3 километров. Хуссар Ирыстон иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ раразмӕ кодта компромиссы бӕлвырд варианттӕ. Уыдон нымӕцы раздахӕны уадзӕн пункт байгом кӕнын, кӕд ӕмӕ Гуырдзыстон айсдзӕн, ӕнӕзакъонӕй цы пост сӕвӕрдта, уый. Дзырд ма цыд нӕ паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс ӕнӕтӕхӕг аппаратты ӕрбатӕхыны ӕмӕ гуырдзиаг полициӕгтӕ арӕны режим фехалыны цаутӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый фӕдыл дӕр. Очень серьезную обеспокоенность у нас вызывает нарушения границы, которые происходят либо под контролем грузинской полиции, либо самими грузинскими полицейскими, которые позволяют себе переходить линию границы, приближаться к информационным знакам, к баннерам, к заграждениям, фотографировать какие-то заграждения. И потом они, как правило, находятся на нашей территории очень короткое время и уходят на территорию Грузии. Об этих данных мы тоже указали грузинской стороне. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны фӕдыл механизмы фӕлгӕтты радон фембӕлд уыдзӕн 12 апрелы. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Бӕстыхай арӕзт цӕуы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы Зиулеты хъӕуы культурӕйы хӕдзар уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Ныр аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой йӕ цалцӕг кӕнынмӕ ӕмӕ сын ныры онг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Знауыры районы Зиуаты хъӕуы культурӕйы хӕдзары конд цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Аразджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ бӕстыхай дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн. Кусджытӕ уал хатӕнӕн раивтой йӕ цар, ӕмӕ уый ныр фӕхъармдӕр уыдзӕн. Афтӕ ма рывнӕлдтой систӕ сцалцӕг кӕнынмӕ дӕр. Ацы куыстытӕ конд куы фӕуой, уӕд та аразджытӕ ӕрывналдзысты астӕрд ӕмбӕлоногмӕ ӕркӕнынмӕ ӕмӕ систыл обойтӕ бандадзынмӕ. Тыхстысты адӕм ӕвзӕр уавӕры уыдис. Йӕ потолок зӕронд здание, тынг зӕронд здание. Мӕджы уыдис потолок, навесной потолок. Фӕлӕ уӕле мыстытӕ, сӕлабыртӕ, здӕртӕ бырыдысты мӕ фехӕлди. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бахӕс кодтой, босанджы нӕ уыдис. Ӕмӕ ӕз бахӕс кодтой, цӕмӕй йӕ сремонт кӕнӕм, саразӕм ӕй, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ уа. Ракалдтам йӕ потолок, ме нӕуӕгӕй бахуыдтам, схъарм ӕй кодтам. Ерын аразӕм мӕнӕ йӕ къултӕ, шпаклевка сӕ кӕндзыстӕм, сабой сӕ кӕндзыстӕм, полтӕ скраска кӕндзыстӕм, мӕ нербосӕвӕрӕн навес сараздзыстӕм. Дӕргъвӕтин рӕстӕг культурӕйы бӕстыхай уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Ам фадӕттӕ нӕ уыд мадзӕлттӕ уадзынӕн, уымӕ гӕсгӕ-иу сӕ ауагътой Зиуаты хъӕуон администрацийы бӕстыхайы. Фӕлӕ ам дӕр ӕмбӕлон уавӕртӕ нӕ уыд ахӕм мадзӕлттӕ уадзынӕн, уымӕн ӕмӕ хатӕнтӕ сты къаннӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныр бӕстыхай капиталонӕй цалцӕг кӕй цӕуы, уый ӕхсызгон у кусджытӕн ӕмӕ цӕрджытӕн дӕр. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ Знауыры администрацийӕн кӕстӕ баххӕст кодтой ЖКХ-ӕн, цӕмӕй саразой ацы клуб. Ӕмӕ мӕнӕ куыд уынут, афтӕмӕй куыстытӕ цӕуынц. Тынг ӕхсызгон нын у, нӕ сельсовет Ухсӕрдӕс хъӕуы, мӕ Хасыхсӕрдӕс хъӕуы иууылдӕр ам иу театртӕ ссыди, спектакльтӕ адӕм ӕрӕмбырд сты. Арӕзт куы Дженисы спектакльтӕ дӕр, мероприятитӕ дӕр. Хъӕуты дӕр ахӕм дзӕбӕх иттӕг куы арӕзт куы уой клубтӕ, уӕд ма уымӕй хуыздӕр цы ис. Сӕрды вӕййы тынг бирӕ сывӕллӕттӕ. Мӕ уӕд босӕттӕ кӕнынц клуб, гӕстӕ, библиотекӕтӕ. Мӕ сӕрды уарзын байдайынц мероприяти. Фӕлӕ нӕуи та джафтӕ-иу бахатыдыстӕм адӕмон театрмӕ, мӕ-иу ӕрхастой спектакль, мӕ-иу адӕмӕн тынг ӕхсызгон уыди. Ныр цымыдисон мадзӕлттӕ сорганизаци кӕнынӕн бӕстыхайы уыдзӕн хорз уавӕртӕ ӕмӕ уый у раппӕлинаг хъуыддаг. Аразджытӕ фӕнд кӕнынц ӕппӕт куыстытӕ дӕр дӕсбонмӕ бакӕнын. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ивгъуыд аз сӕ бакӕнгӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ сарӕзта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр. Уый бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдта, куыд скъуыддзаг цӕуынц хъӕууон цӕрджыты проблемон фарстытӕ, стӕй сӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй дӕр. Ӕмбырды уыд нӕ исӕн къорд. Сиукъаты Олег йӕ раныхасы банысан кодта, ӕппӕт гуырахстӕй сын кӕй бантыст 2025 азы нывӕзт сыххӕст кӕнын. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады архайдыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, цалдӕр хъӕуы ифтонг ӕрцыдысты нуазыны донӕй, ӕмбӕлон ногмӕ ӕркодтой фӕндӕгтӕ, афтӕ ма уӕнгты сарӕзтой рухсытӕ. Хотелось бы особо подчеркнуть те работы, которые были выполнены вне бюджета Знаурского района. Это, конечно же, заасфальтирована дорога Авны-Мугут, заасфальтированы автодороги в населенных пунктах Зиуат и Фазака. Асфальтирование участка дороги в селе Принил планируется завершить в текущем году. Ремонт головного сооружения водовода Гумарт-Вахтана. Хъӕууон хӕдзарады фарстытыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, районы ис 125 арендаторы. Ам уӕвынад кӕнынц хъӕрмуатон хӕдзарадтӕ, дыргъдӕттӕ, фирмӕтӕ. Се ркӕнгӕ продукци фӕуӕй кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕн ӕмӕ Цхинвалы базары. На выделение земельных участков в аренду обратилось 86 граждан. Заключено 18 договоров. аренды земли на длительные сроки. Благодаря приобретенной руководством республики сельхозтехники площадь обрабатываемой земли увеличилась на 420 гектаров. Активон культурон ӕмӕ спортивон цардӕн ныхдур уыд коронавирус, фӕлӕ карантинон мадзӕлттӕ аивыны фӕстӕ уагъд цыдысты конкурстӕ, турниртӕ, скъолайон олимпиадӕтӕ. Куыст цыд цӕрджыты социалон ӕгъдауӕй бахъахъхъӕныны фӕдыл дӕр. Была оказана помощь в размере 95 тысяч рублей на приобретение дров остро нуждающимся гражданам, на лечение, а также помощь малоимущим семьям. Уыимӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Знауыры поселочы арӕзт ӕрцыд 80-фатерон цӕрӕн хӕдзар. Мах дарддӕр аразджыстӕм, мӕнӕ цы корпустӕ сарӕзтам, уыдонӕй дарддӕр аразджыстӕм. Ӕрмӕст ам нӕ аразджыстӕм шы Куаисайы, аразджыстӕм Жауы, аразджыстӕм Ленингоры. Районы хъӕуты бирӕ ис ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕн фӕхуыздӕр кӕнинаг сты сӕ цардуагон уавӕртӕ. Президент Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, гӕнӕн ис, уыдонӕй иутӕн ног хӕдзӕрттӕ саразой бынаты. Махӕн ахӕм хъуыды ис, ахӕм хъуыды ис, ӕмӕ адӕймаг кӕд хъӕуы сӕры, кӕд хъӕуы сӕрымӕ бинонтӕ сты, ӕмӕ сӕ бинонты уавӕртӕ ӕвзӕр сты, кӕнӕ сӕ хӕдзар ныккӕлыны онг ма ссад, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ сын ахӕм уавӕры ис, кӕсы, хӕдзары зын сӕрӕн у, мӕ сӕрӕн кӕнӕ нӕйы, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ-мӕнӕ кӕнӕ, уыдонӕн кӕй зӕгъын хъӕуы, уым бынаты хъуамӕ аразӕм хӕдзар. Паддзахады сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, хицауады рдыгӕй фермертӕн нырӕй фӕстӕмӕ дӕр цӕудзӕн ӕмбӕлон ӕххуыс. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бабӕлвырд ӕрцыд ацы азы ног нывӕзт дӕр, цыран сӕйрагдӕр хъусдард здӕхт цӕудзӕн хъӕуты цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ фӕндӕгты цалцӕг кӕнынмӕ. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли раарфӕ кодта Республикӕ Сербийы президент Желько Цвяновичӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджытӕ, амонды ӕмӕ йӕ паддзахадон архайды ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Йӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Ӕвзонг спортсмен Кӕсӕбиты Майрӕм ссис Уӕрӕсейы первенствойы уӕлахиздзау. Йӕ тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ фадат ис дунеон первенствойы хайад райсынӕн. Спортсменӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуынды дӕр. Уӕззау атлетикӕйӕ не мзӕххон спортсмен Кӕсӕбиты Майрӕм ссис Уӕрӕсейы первенствойы уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты горӕт Старый Осколы. Майрӕм архайдта 73 килограммы уӕзы категорийы 70-азон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты ӕхсӕн. Спортсмены тренер Кӕсӕбиты Александр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Майрӕм йӕ ныхмӕлӕуджытыл фӕуӕлахиз ӕнцонтӕй. Уый риуӕгъдӕй систа 133 килограммы, толчокӕй та 105 килограммы. Иумийаг сисгӕйӕ та 273 килограммы. Бирӕ спортсментӕ джустбели 500 фылдӕр уыдысты. Ӕвӕдза дӕр уыдысты Уӕрӕсейы фыццаг номертӕ чи сты, уыдон. Иу джы сомихаг ма тыхджын алыхатт дӕр хорз выступать кодта, Уӕрӕсейы фыццаг номер уыди. А уымӕ прицел кодтам афтӕ зӕгъӕм, уже дыууӕ мӕй раздӕр. Фыдӕбон дӕр ма загътон, хъуыды кодтам зыноджы. Фӕлӕ чанджар бошатасты хорз выступать кодта. Майрӕмы тренер куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ацы чемпионатмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой бындуронӕй ӕмӕ сӕ къухты бафтыд стыр ӕнтыст. Ерысты фӕудмӕ дӕр Майрӕм ӕнтыстджындӕр уыд йӕ ныхмӕлӕуджытӕй. Ацы чемпионаты стыр ӕнтыстытӕ кӕй равдыста, уый фӕстиуӕгӕн ныр Майрӕмӕн фадат ис дунейы первенствойы хайад райсын. Дарддӕр марты кӕрон Уӕрӕсейы балӕуджысты федералон сбортӕ уже дунейы первенствомӕ цӕттӕ кӕнджысты. Цыппар сборджы уыдженимӕ сты дунейы первенство горӕт Мексикӕйы, горӕт Сан-Луис-Потоси. Ӕвзонг спортсмены ерыстӕм бацӕттӕ кодтой тренертӕ Кӕсӕбиты Инал, Александр ӕмӕ Эдуард. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 1 градус уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕнон уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, абон комкоммӕ эфиры уазӕг кӕй уыдзӕнис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан. Ӕз та уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр, нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.